kadokave neli vlog kelang arat do-an aphan ta kardom pajirlo, kardom. Pini neli la kimu kecho pen kithi dopik ili Karbi atum, laso a-vlog si masap so nanglitum aphan nangpaklang-ikpo. Neli kethek-o abang kali, kethekthe kelele do-an ta diya tha. Neli vlog kelang arat do-an atum ba Karbi Anglong asor do-an atum aphan ta choningrilo, kardom. Lasi neli labangso vlog kabonai-i non alom hem isi thiklung ta dolo, thiklung thiklung do ma kimu kecho pen kithi do. Lasi ilitum non le kithi chot pu kali, hako pen ta chethanbom, chuneng puno chuneng si ma aphrang phrang pen ta chethanbom. Lasi kimu kecho pen kithi do-ikpiklo, lasi ilitum chere-ik nangji. Kimu kechome kechono akimu dopik, kimu ke pine thilot pen ta kimu vangthek, ma ahi pen ta kimu vangthek, ma sokpun sokanar, perthe phelang, chek inghen along pen ta kimu vangthek, ma tiplong along, jo akimu ajat dopik. Lasi poyon kedo akimu do, mane abik kedo akimu do, bikhar pu asonlo lake, adovai lo, la cho pen thilotji. Lasi ilitum kachini kenangsot, ilitum hako nephi nephu si neliphan ta nangthan ka, neli le kachini alam kali lake, neliphu Kambura Rongphar pu neliphu do, neliphi amen ke Kareng Rongpipi pu. Lasi la neliphu pen neliphi nangthan kang alam si neli pini non along kimu kecho pen kithi a-news Facebook along ma news along neli thek-ik longpik. Lasi neli masap so nanglitum aphan nangthanji, lahenlo kimu ridamlo pulo tangte ilitum hako ke non ke avedet tahai sita non ta dokok ta the. Kimu ke la ruipi atum chekarlulo pulo tangte la ruipi atum ke ajat jat api joi pame pame si latum ke moirup moirup apok arlo joi ruppo, anke laso api joidetlo pulote lake chekarluji aphan bang ko-an ne aningkan ma ahopta achiklo aningkan ningkan si latum chekarluji, bahari bahariji ruipi atum ke nangchelong chainong perthe eteke ingnar joi rup un latum ke. Lasi laso thenglong asonthot ekdom thengpi arvo, thengphrang arvo ma hupthipji, hupthippo, rikang rinui hupthippo, ladak laso akimu, laso aphurui alip akimu ta ekdom vangpobi, la mu arnan nangnakji, mu arnan pini ne kechome akimu asonji tangho, laso akimu itum aphan akhangra khangra ahak ahak nangpalong thek. Laso akimu kelokle aphrang kosonlo ilitum ivi nai, kelokle aphrang itum noke dui, noke rangso, noke rangso pensi kemenailo, sitame noke rangso, nokpak, tari, noke cheponji itum inglo, la lokle aphrang lapu pangthokdap nangpo. Laso pangthokdap pen laso akimu, mane ipasu pasa er pahang pahung ave ma athenglong ta avi jangje pulo tangte batai kethom pangthok nangpo jur semet semet. Jongsi lake avi jangjedet ma klem pavai pavai ave ma dong theng pajom pajamje pulo tangte thenglong binonglo pusi nephu nangthanlo. Lasi itum la kimu ridam lokle aphrang la noke rangso pen name nokpak name jur semet semet pangthok nangpo batai kethom avi jangje klemkle thangthe pulo tangte thenglong binonglo. Anke lasi ilitum muphang akimu, muphang akimu ta kecho atum do-o, kecho pen kithi do-o. Lasi la muphang akimu chek he. Muphang do chek arum along ho, la kepho arum alongsi vangpup, vangpupji la rit enlo tangte, ejongjangji chono la, bujan ta jorjor, lasi kechome do, kechono do, ke-un atum, kecho-un atum do, kecho-un-e atum do, la ta chotap chophru nangne, kithi do-olo muphang kecho penta, lasi ilitum muphang akimu kecho ta chere nangji, lasi kechome ason do, muplong tangho, musi tangho, muri tangho, lahai kecho pen kithi pu karjulongle, lapen ilitum pini ingnar perthe jo monit ahi puno kithi, mane ke poison ahormu kithi along pusitame la kithi tang ningkan ningkan inghan chemanpo. Laso inghan cheman along pen kimu vangji, laso akimu ta ilitum chono. Kimu thetom thetam la chongphrok chongphrak, ekdom angni jangtum jangtam lahai chotap nangne ilitum lake poison akimu lo, lake kecho pen thilot dopik, lasi ilitum thekdun long-olo, non det kali, lasi ili atok ano kedo atum ta sarpi sarpo atum ta than nangpo, kachini atum do, kachinine atum aphan than nangpo, lasi Non kevangji kemesenji aphan, kethithedetji aphan nelitum bor-i nangpo, kimu kecho pen kethithedetji aphan, kimu along ta bang hako ko, pipi apine itum kethekdun longle, abi kedo api, ma poyon kedo api thilot pen, laso kethi adim kimu vanglote, laso akimu cholote, itum ta thidundet ta thek. Mane la poyon lo. Anke menmen chelang un-edetji, chelang thekthang ko thilot pulo tangte kesung lo. Lasi jongsi lahai kimu kecho pen, menmen kebasiji aphan kosonlo itum keklem nangji. Pine Hanserong alang, Tantuli alang, Hanthor alang si sor pen menmen ke pachodun nangji. La asapso doctor along damtong un-e ako. Lasi ilitum ke kechochedetji aphansi un-an ke bor-i nangji. Lasi kimu ke kechono kechome akimu dopik, inglong vangtap vangthu perthe pi ahi ma along ta kimu kevang thek, chainong hi, phak hi, inar ahi, jo, jokpun along tangho, pine ne along thong vang un latum ke, nang non ilitum phak chopangreng bomlo, phak ahi vardam tha bang phak ahi akimu ta vangpo bi, ma chainong hi akimu ta vangpo bi, lason thakthak si dopik, kechono atheklong alongsi by chance itum cholok damdetlo pulote laso athengpi kechono athengpi along ta la cholok damlo pu ante ilitum kechono athengpi pulote itum iphu karting ma menmen thilot ta thek. Lasi ilitum kai amat ta kimu kecho le, bang pilo YouTube channel along do, bang aso ke kimu haihui cholo pu ante Hanthor, Birik, sor pame pame si choi, bang laso ke ipai menmen ke, kepai tekte, kepai fekfe aphan, lasi lason thakthak si ilitum ta la Hanthor ahormu ke, kechono ne, kechome ne la kimu kecho adhut chodet pen lote pine alimu tangho pine a Tantuli Hanserong alang ma ahan kachotun hanche lahai alang kejun kecho ponsi keme chodet te, lama chome chinilon pen chome akimu pulote labang ke thangthe. Lasi nelitum aphan neliphu si nangkethan kang alam, lasi kimu ta chotap chotphu vi, kecho pen iphu karting pen thilot, mai neng vang thorthor pen thilot, lahai ta dopik kimu kepu, nephu nangthan kang, nephu sarpiklo, asu selet, su selet, su selet anlo bang, kithi ta nephu ho, West Karbi Anglong pensi nephu atum dak Dokmoka, Kiri Rongphar arong, lehe rong nangchokim, alanglitum kira, hako adhut gari ave, motor ave, poka ali ave ako si nephu atum ladak hupu pen dak kacheleng si kevang, arnisi ke la nephu aphan ta tomo ding-o, la kimu kecho atomo chot kali, ha West pen vanglo. Jopna lo Karbi Langpi aroi lo, bang pu nangparji aphan tilong chokhangdunlo, tilong kevek atum ke bang aso saide. Amat chokhangdunlo, o sarbura nangdun, nangpapardunpo pu tangho. Bang pon pame, amat bang angbong chitim chit nephu aphan, Karbi Langpi aroi. Bang angbong chitim lophlot. Angbong chitim lophlotlo, nephu ke, aduk kedo ihin lang kepon, ihin lang kepon, kithi pone, kereng pone, nephu pu ing barikha homoi pu pu lang mai le. Adhut si bang angbong chitim lophlot amat nephu lang kevek, kevek, kevek amat thik langkung along, bap pu nangjanglen do tangho, amat lasi chiriplok amat khora nangkaplet. Khora nangkaplet amatsi lapu na, West lo, West kali, West pen East vanglo, dak Dokmoka, daksi rong nangchokimlo, amat asu, su selet, su selet anlo bang sar eng sar ru kithipo nangpo arta. Mane do un-elo pu ansi nephu ta kethilo, nephi ta kethilo, bang latum si kimu kecho alam ta neliphanlo, neli kortelo, na kimu do chotap chotphu vi, kimu kevang tap vangthu, kimu ajat dopik, lasi osomar kechome akechono akimu do, nangtum lang pame pame le chotu pu lason thakthak si non nelitum ta la kimu kecho pen kereng nang koson ma, kimu kechome do, kechono do, lasi ilitum kesar sar aphan arju nangji, kesar sar atum nangkethan alam ta arju nangji. Lasi neli kethek-o pu kali, kethek thekelele do-an ta diyapo pusi nangthelo, neli vlog lang arat do-an aphan ta, lasi anvetlo, kardom.